Right. Tikulandeni ku uthenga wathu wa lero ngoti khati kuona mbewu ya mkazi ndi mbewu ya njoka. So phunziro lathu la lero tikhala tikuwunikira kwambiri pamene tikuwoloka ndi kupita mu Chivumbulutso chapter 12, right? So I think kwa amene takhala limodzi kwa nthawi yayitali tinaona kuti no buku la Chivumbulutso linaphwasula patatu, right? Part 1 kuyambira Chivumbulutso chapter 1 verse 1 mpaka na chapter 3 ndi mbiri, right? Zimakhala zikhuza za malonje ndi mipingo isanu ndi iwiri, tinaona kale gawo limene, right? Kenako imabwano part 2. Part 2 ndi Chivumbulutso chapter 4 mpaka chapter 11 imene tamaliza last week. So machapter amene ya chapter 4 mpaka 11 zimakhala zikukamba za mbiri ya ufumu wa Khristu, and mukamazaona tikamafika chapter 11 amakamba za kubweranso kwa Yesu. Okay, now tikamazaona chimu chapter 12 mpaka 19 amazabwerezanso mbiri yomwe ija ili pa chapter 4 mpaka 11 ija, koma mbiri ima azabwerezedwa kumbali ya ufumu wa chirombo umene uli ufumu wa Satana. So mafumu awiri akuwunikiridwa, evidence ya mafumu amene ikuwunikiridwa kuti zikaonekere kuti ndi ufumu uti uli wopambana. Ndikona mukamazafika chimu chapter 11 verse 15 amakambaza kuti mafumu a dziko linamba kukhala mafumu a Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, right? Mukamazafika 11 verse 15 mafika 18 amakambaza kubwera kwa ndani kwa Yesu. Okay, mukapitanso chimu chapter 19 imazakambaza kubweranso kwa Yesu. Okay, tikapita chimu chapter 7 akambaza 144,000, tikapita chimu 14 akambaso za 144,000, right? So tikaona zinthu zambiri zimene zikambidwa ku ufumu wa Khristu muchiruzo mu evidence yake zikuonetseranso mu evidence ya ufumu wa chirombo. So ndithu ndi zosangalatsa tinapapa tinamaliza kuwunikira, osati kuwunikira zonse zimene Mulungu anavumbulutsa, koma tikukwanisa kuyepula pamwamba pokha, kungoti tikafikirepo kuti mwina Mulungu ali ndi zinsinsi zina zokuya kuposanso zimene tatani takhala kuona so far. And apa taona no takhala zaka almost chine chitakhala chachitatu chimene tikuyang'ana ma studies amene awa sitinadusemo ndikumalizisa, komano ndithu tikukocheza, ndithu tikuyandikira apa tamaliza ufumu wa Khristu, apa tikuona ufumu wa chirombo. So tiyeni tipemphere tisanayambe maphunziro athu alero. Tipemphere. Ambuye tifunathokozani padera ife chisomo chimene mwayika pa ife, mutidalitse ife Ambuye, ndiyankhule pempha athu muzina Yesu Khristu, amen. Right, so tisanalowe chimu chapter 12 tifunika timvesese chinthu china, right? Bible imatiuza ife kuti ndi mfumu ya ngwiro. Marko 10 verse 18 imayamba ndikunena kuti ndipo Yesu anati kwa iye, unditcha ine wabwino bwanji? Palibe wabwino koma mmodzi, ndiye Mulungu. So Yesu amanasindika momveka bwino kuti pali chikhalidwe chimodzi chimene chili cha bwino pa icho chokha, ndiye chani? Ndiye umulungu. Kuna muzera unditcha bwanji wabwino? Alipo mmodzi wabwino, ndiye ndani? Ndiye Mulungu. 148 apa pamene pakuvekanso mawu ena anati iye wosakonda sazindikira Mulungu, chifukwa Mulungu ndiye chani? Chikondi. So tikamvesesa choonadi tiona nawo tino Mulungu ndiye chani? Mulungu ndiye chikondi. Okay, tikamakamba za chikondi, tikamakamba zokuti Mulungu ndiye yani, right? Tikamafuna kuvesa tino Mulungu khalidwe lake ndotani, tikuvesa kuti Mulungu ndiye chani? Mulungu ndiye chikondi. Okay, tikapitira pang'ono chimu 15 verse yaka 4 timavesa nawo kuti no ndani adzakhala wosaopa ndi wosalemekeza dzina lanu Ambuye, chifukwa inu nokha muli woyera, chifukwa mitundu yonse idzadza ndidzalambira pamaso panu, popeza zolungama zanu zidaonetsedwa. So tikamvesesa kunena kuti no Bible lusafu no chifukwa chake inu ndinoyera nokha. Tikamakamba za kuyera, holiness, right? Chizungu kuzinedwa mawu to holy up. So tikamakamba za kuyera, kulungama, ndi Mulungu yekha amene alungama, ayi yekha. Angelo ndolungama chifukwa iwo ali mwa ndani? Ali mwa Mulungu, right?
ino ndine takhala abwino chifukwa tili mwa Khristu, inuyo ino ndine takhalanso abwino kwa mzimu wake uli mwa ife. Koma Mulungu ali wabwino, ali wangwiro, ali wolungama popanda wina aliyense kumuwuza kuti akhale wolungama, koma alichotere chifukwa chani? Alichotere chifukwa tino mzimu wake, khalidwe lake ndilo lungama, right? So tiona nawo tino Mulungu pachiyambi adali mfumu yokhayo yangwiro. So kodi Mulungu amalamulira chotani, right? Pali nkhani nakanayika pa Facebook nayo tino tikaona kwame kuli malamulo, tikaona dziko lapansi kuli malamulo, tikaona pansi kuli malamulo, ndi chifukwa chani anthu amanena tino boma la Mulungu libe la malamulo. Timafuna tionanena kuti no tikamakamba za malamulo kapena kuti Mulungu amalamulira motani, right? Kodi Mulungu amalamulira motani? Chithunzi chapter 4 verse 1 mpaka 4 iwo atiuza ife za mpando wachifumu wa Mulungu. Kumpando wachifumuku tikupesa nawo tino pali zinthu zina zimene tikufunika kuzimvesesa, right? Kodi Mulungu amalamulira chotani? Okay, tikaona chithunzi 4 verse 1 akuti zitatha izi ndinapenya ndipo taonani khomo lotsekuka mmwamba ndipo mawu oyamba ndinamva ngati lipenga lalikulu ndi ine anati kwera kuno ndipo ndizakuonesa zimene ziyenera kuchita mtsogolomo. Verse 2 pomwepo ndinakhala mwa mzimu ndipo taonani padayikika mipando wachifumu mmwamba ndi pa mpandowo padakhala wina ndipo maonekedwe a iye wokhalapo anafanana ndi mwala wa yasipi ndi sadio, ndipo panali utawereza wozinga mpando wachifumu, maonekedwe ake ngati smaragdo. Verse 4 ndipo pozinga mpando yachifumu, mipando yachifumu 24 ndipo pa mipando padakhala akulu 24 atavala zovala zoyera ndi pamitu pawo akolona agolide. So apa tikutha kuona chinthu china chimene chichitika kumwamba, right? Chichitika nchani? Ati Yohana akuona masomphenya ndi akuona ndithu mpando wachifumu, pa mpando wachifumu pakhalapo wina, right? Okay, so chinthu china chimene verse imene sinayike papa ndi chithunzi 4 verse 5 sunzati sinayikideko chifukwa chani, right? Mwano chithunzi 4 verse 5 nimene ili yofunikira kwambiri pa mavesi onse tawerenga kuthira ndimanga pa mene Mulungu amalamulira. Ndingoyisekula Bible manga ndipasa mpata pang'ono. Okay, chithunzi 4 verse yake ya 5 4 verse yake 5 ndipo mu mpando wachifumu mudatuluka mphezi ndi mawu ndi mabengo, ndipo panali nyali zisanu ndi ziwiri za moto zoyaka ku mpando wachifumu ndi mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Mwaona? So akuti mpando wachifumu unali chani? Unali ngati nyali zisanu ndi ziwiri zoyaka moto. So ku mpando wachifumu wa Mulungu pali nyali zisanu ndi ziwiri. So awa ni maartist anajamba ichi, right? Ali pali nyali zisanu ndi ziwiri zimene zili mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. So tikaona apa tutawavesana tuno tikamakamba za ufumu wa Mulungu, tikamba za mfumu iyo ndi yangwiro, yolungama, yabwino, right? Mfumu yakhala pa mpando wachifumu. Now pa mpando wachifumu pakepa tikuonapo chinthu china, tikuonapo chani? Tikuona tuno pali chinthu china cholumikizana ndi mpando wachifumu. Chimenechi ndiye chani? Chimenechi ndiye mizimu isanu ndi iwiri kapena nyali isanu ndi ziwiri zoyikapo, right? So zimene zikutuza friend Mulungu yes wakhala pa mpando wachifumu. Komano ndi tikamakamba za Mulungu kuti Mulungu ali pa mpando opo chabe, right? So kodi Mulungu ali pa mpando opo chabe? Tiona tuno ayi, chilipo china chachikulu choposa zonsezi. Mulungu akuti ndi mzimu. So Mulungu amapezeka pena paliponse kudzera mwa mzimu wake. Ndikuona tikutha kuonana kuti no tikamavesesa za nkhani imeneyi ya mpando wachifumu, Mulungu akulamulira bwanji pa mpando wachifumu? Kodi pala malamulo? Ayi,
kumpando kachifumu kuli mzimu wake. Zikumenezi kuti imirira kunena kuti no Mulungu akulamulira angelo, akulamulira konse kudzera mwachani, mwa mzimu wake. Okay, so pali chinthu china chimene chili chofunika kwambiri kuti timvetsetse, kuti Mulungu analenga zonse mwa njira yotani. Cholengedwa chake chinachi choti chani, Chimso 4:7 ati no muyenera inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu chifukwa mudalenga zonse, ndipo mwa chifuniro chanu zinakhala ndi zinalengedwa. So tikuthaona tuno Mulungu analenga zinthu zonse chifukwa chani, cha ulemerero ndi mphamvu, right? Chifukwa munalenga zonse ndipo mwa chifuniro chanu zinakhala ndi zinalengedwa. Tenga chizungu amakamba no we created for his pleasure. Pleasure ndi kusangalala. So ifeyo tinalengedwa kuti tikamsangalatse Mulungu. Mwaona? So muwerenge Chimso 4:11 mu KJV, muona tuno ife tinalengedwa kuti tikamsangalatse Mulungu. So mwanjinena chifuniro chake, chifukwa chofunikira kwambiri, right? Tikaona Bible, Mulungu akutiuza ife tuno nkhani yayikulu ndiyonena kuti ifeyo talengedwa kuti tikamsangalatse iyeyo Mulunguyo, right? So ndi chokoma kwambiri, right? Okay, so tikapitiriza tionana no Mulungu analenga angelo. Angelo ake anali anthu oyambirira mfumu akeyo, right? Tiona kale tuno mfumu imakhala pa mpando wachifumu and mfumu imalamulira mu ufumu. So ufumu wake Mulungu akulamulira motani, akulamulira kudzera mwa mzimu wake, right? So aliyense amene akuzozedwa ndi mzimu woyera wa Mulungu ndi wangwiro, ndi wabwino komanso ndi wolungama. Okay, right. So tione Chimso 12:15 ana tuno unali wangwiro njira zako chilengedwere iwe mpaka chinapezeka mwa iwe chosalungama. So tikaona za Lucifer anali wangwiro liti chilengedwere. So Lucifer wangolengedwa sanapange kena kalikonse koma ndi wangwiro. So ungwiro sizichokera mu ntchito ya ungwiro kubwera chifukwa Lucifer walengedwa. Chimene chimupangisa akhale olengedwa, akhale wangwiro kuyambira nthawi yake polengedwa ndi yani chifukwa tonana no Lucifer anazozedwa ndi mzimu andani wa Mulungu. Chifukwa no mzimu wa Mulungu udanzaza iye anali wachani wangwiro. Tipitirize pa verse 4 no unali kelebe wozozedwa wakuphimba ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu unayendayenda pakati pa miyala ya moto. So atunali kelebe utani wozozedwa, right? So tikamakamba za kuzozedwa Machitidwe 10:30, okay, I think Machitidwe 10 ne panga kope verse yolabika ndiyipanga ningoyerenga baba chifukwa ndi nthawi ndikayikoperesoko mafuna ndike Machitidwe 10:30 usa 28 ipano menebe. Right, so Machitidwe 10 verse ya 38 aona tuno za Yesu wa ku Nazareti kuti Mulungu adanzoza iye ndi mzimu woyera ndi mphamvu, amene anapita anachita zabwino nachiritsa onse osautsidwa ndi mdierekezi pakuti Mulungu anali naye. So tikaona potino Mulungu adanzoza iye ndi mzimu woyera ndi mphamvu. So tikamaona Lucifer anali kelebe wozozedwa zothandiza yani iyeyo anali wangwiro chilengedwere chifukwa anali kelebe wozozedwa. Kuzozedwa ndoti yani, kuzozedwa ndi yani, ni mzimu wake. So Lucifer chilengedwere iye anazozedwa ndi mzimu wa Mulungu, nikuona anali wachani, anali wangwiro chilengedwere iye. Okay, so tikuonanso chinthu china kuti tuno angelo anali ngati akachisa Mulungu ayambirira pachiyambi cha chilengedwe, right? Akachisambirira Mulungu anali ndani, anali angelo. Ezekiel 28:1 naona tuno mwa mphulupulu zako zochuluka ndi malonda ako osalungama waipsa malo ako opatulika. Chifukwa chake ndatulutsa moto mkati mwako wakunyeketsa iwe, ndipo ndakusandutsa mphulutsa pa nthaka pamaso pa onse akuona. So apa tikaona kukamba za Lucifer ali mwa mphulupulu zako zochuluka ndi malonda ako waipsa malo ako opatulika. So tikamakamba za malo opatulika mu KJV akamba tuno wapanga defile sanctuary. So malo opatulika awa
akuyimira kuti no angelo anali ndithu malo opatulika. Malo opatulika ndi malo amene apezeka mu kachisi. So Lucifer ndi angelo anzake anali ngati akachisi andani a Mulungu, right? So angelo anali ndithu akachisi a Mulungu. Tikaona 1 Korinto 3:16 pamene Paulo amazamanga comment inati kuti simudziwa kuti muli akachisi wa Mulungu ndi kuti mzimu wa Mulungu agonera mwa inu. So tikaona kuti Yesu Khristu ndi amene anachibwesa choonadi ichi kuchivekesa mapaderadera kuti no munthu ndi kachisi wa ndani wa Mulungu, right? And Paulo anasindikanso chomwe ichi kuti ino ndife ndi ozazana ndi Mulungu kwa mzimu wa Mulungu. Komano tikaona pachiyambi Lucifer ndi angelo ake onse anali akachisi a Mulungu. Koma chinachitika chimene chinapangisa Lucifer atani ayipise malaika otani opatulika. Lucifer anambopanga ma ideas onena kuti no angelo atha kukhala angwiro, atha kukhala abwino, atha kukhala olungama, koma popanda mzimu wake wandani wa Mulungu. Okay, so tikawerenga Bible tiona kuti no nkhani yayikulu inayonena kuti no amafuna apange anthu angwiro, koma popanda ndani ulamuliro wa Mulungu, ndoti popanda mzimu wake. Okay, tikaenda Chivumbulutso chapter 14 verse 12 to 13 pamene timamvesesa chimenechi. Alright, so tikaona za Lucifer anthu ambiri amananga Lucifer nangokuwukira ta basi ndifuna ndiwonongeke ndigwese ambiri ine ndikamagwa nawonso agwese nkhani sinali imeneyi. Tikaona Yesaya 14 verse 12 to 14 pamene akutiwuzira ife unena kuti no wagwadi kuchokera kumwamba iwe nthanda mwana wa m'bandakucha, wagwesedwa pansi iwe olefula a mitundu. Ndipo iwe unati mtima mwako ndidzakwera kumwamba, ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyinji za Mulungu. Ndidzakhala pamwamba pa phiri la Khamu, malekeleke akumpoto. Ndidzakwera pamwamba pa mitambo, ndidzafanana ndi wamwambamwamba. So apa pamene tikuvesesa nawo no ati mwana wa m'bandakucha watani wagwa, right? Ati zimene Lucifer amafuna apange Mulungu anaziona zikhala zolefula yani a mitundu, si chinthu choti chikulimbisana. Pale anati chani mtima wake atazakwera mwamba, atazakweza yani mpando wake wachifumu. So Lucifer wati ndizakweza mpando wake wachifumu. So tikaona Mulungu amalamulira motani? Mulungu akulamulira kudzera mwa mzimu wake, right? Taona kuti no mpando wachifumu pali mizimu isanu iliri, meaning ufumu wake wa Mulungu pomwe pali mzimu wake mbere pali ufumu wake, right? So Lucifer no inenso ndikweza yani mpando wanga. So tikamaona mpando umakhalidwa ndi mfumu ine ndi ufumu. So Lucifer wati no ye azapitiriza ufumu wake, right? Atazakhala pamwamba pa phiri la Khamu, malekezero akumpoto. Ndipo mukaona ndidzakwera pamwamba pa thambo, ndidzafanana ndi wamwambamwamba. So Lucifer zoti amafuna ati anthu angokhala ochimwa, anthu akhala oyipa. No, the idea was amafuna afanane ndi wamwambamwamba, amafuna akhale wangwiro mongati Mulungu ali wangwiro, wabwino mongati Mulungu ali wabwino, koma popanda chani, popanda mzimu wake wa Mulungu. Okay, so tikapitiriza ndi nkhani pamene timamvesesa nato no Mulungu pamene ankalenga munthu. So munthu pamene amalengedwa zina kuti Lucifer watani waukira kale. Lucifer waipsa malaika opatulika, right? Lucifer salinso monga ngati Lucifer iye waunyamula kuunika, komano wasanduka chani Satana. Okay, so pachifukwa chimenechi ndi muone zimene Mulungu anapanga. Mulungu analenga angelo onse chachifundo chake, right? Tikaona Genesis chapter 4 paja takamba za kumwamba amene angelo onse akumpembedza yemwe, right? Angelo akusangalala, angelo akupembedza, right? So tikaona papa tikuthavesa no chimene chichitika ndi chani, chimene chichitika so pa Chivumbulutso chapter 4 angelo kumwamba akupembedza ndakuyamikira Ambuye mwatilenga zonse ife ifuna kwanu. So ine ndo mantha ameneyo tikamawerenga Bible ndimati mano Mulungu analenga Lucifer kina kwayikanso mtengo azabwino nzoyipa amenepa samazati munthu achimwa. Ndati okay, Mulungu polenga Lucifer anangomponya basudzuko ndati azati sokonezi Mulungu amachita murani, right? So komano tikavesesa nkhani tivesa no pali chifukwa chake Mulungu anapanga zonsezi, anditivesesa zonsezi, right?
tipite pawana kuti to 11 verse 3, 9, 10. Muone atu nukoma ndinafuna mudziwe kuti mutu wa munthu yense ndiye Khristu, ndi mutu wa mkazi ndiye mwamuna, ndipo mutu wa Khristu ndiye chani? Mulungu, right? So apa Paulo akutiwululira ife natuno mutu wa Khristu ndi ndani? Ndi Mulungu, right? Koma mutu wa mkazi ndiye ndani? Mwamuna. Okay, so pali umutu apapa zimene zikuthandiza chani? Tiona pa verse 9, pakuti simwamuno sanalengedwe chifukwa cha mkazi, mu verse 10, koma mkazi chifukwa cha mwamuna. Chifukwa cha ichi mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro pamutu pake chifukwa cha angelo. So tino mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro pamutu pake chifukwa chani? Chifukwa cha angelo. So zimene zikutuza ife chani? Zimene zikutuza ife nato pamene anthu akulengedwa, Mulungu akumulenga kaye mwamuna kaye kenako mkazi, right? So Yesu ndiye mutu wa Adamu, Yesu ndiye mutu wa cholengedwa chonse. So tikamakamba nkhani za mutu zikuyimirana natuno Mulungu analenga zinthu zonse kudzera mwa Adamu mwa Yesu. So pachifukwa cha chimenecho Yesu ndiye mutu wa chani? Wa chilengedwe chonse, meaning kuti chani? Zonse zikuyenda, zonse zikhala mu chifanana cha Khristu chifukwa anazilenga zonse. Komanso tikaonanso angelo ndi ena onse, chimene chimapangitsa akhala angelo ndi chani? Ndi mzimu wa ndani? Wa Khristu, right? So Mulungu akulenga dala mwamuna kenako mkazi. Why? Munthu mwa mwamuna akutenga kudoti, komano mkazi sakutenga kudoti. Mkazi akuchokera mwa mwamuna amene mazo aka biology mazo anati mwamuna ma genes ake ndi XY, akazi ndi double X, kusonza tino anachosedwa mwa ndani? Mwa mwamuna. And chinthu china chimene ingavesise nchinena kuti no tikamba kupanga study timavesisana kuti no tikaunikira za chochitika ichichi, tiona nawo tino Mulungu pamene akulenga munthu Satana wagwa kale, angelo agwa kale, right? Koma uno Mulungu akumulenga Adamu ndi Hava. So Hava ndi munthu chifanana chokha ndi mwa munthu, right? Angelo ndi angwiro chifukwa kwa china chimenecho chinachokera kwa Khristu chili mwa iwo, ndiye chani? Khristu anazala iwo ni mzimu wake. Okay, so Hava analenga chikhalidwe cha munthu, angelo akuzozedwa ndi chikhalidwe chene cha Mulungu. Pachifukwa imenechi Hava mutu wake ndi Adamu, pachifukwa imenechi ifeyo mutu wathu ni nani? Ndi Khristu. Mwaona? So tikamba kuona tiona nanu Mulungu analenga dala munthu mwamuna ndi mkazi kuti no akaonesera angelo onse chikhalidwe chani? Cha Mulungu. Okay, so akamata chifukwa cha angelo anapanga choncho chifukwa angelo anali ataona kale kugwa kwa ndani kwa munthu. Komano mafumu awiri anali akukanganabe, right? Tikaona Genesis 2 verse 9, ndipo Yehova Mulungu anamelesa nthaka mitengo yonse yokoma maso ndi yabwino kudya, ndiponso mtengo wamoyo pakati pa mundapo ndi mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. So Mulungu akukhazikitsa mtengo wachani? Wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa, komanso mtengo wachani? Wamoyo pakati pa mundapo, right? So tonaona kuti chimene chichitika ndi chapaderadera. Mulungu akukhazikitsa mtengo wabwino ndi mtengo wa zamoyo, wa zabwino ndi zoyipa ndi mtengo wamoyo. Chifukwa chani? Mitengo iwiri ikuyimira maufumu angati? Awiri, right? So ndiwerenganso mwapaderadera tikamakamba za mtengo wamoyo kuyimira ufumu wa Mulungu, whereby kuti ukhale wangwiro, ukhale wangwiro, ukhale wabwino, zikuyenera kuti ukhale wozazidwa iwe ndi mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Okay, tikaona Masalimo 143 verse 10, no mundiphunzitse chokonda inu, right? So ndiwerenga mchizungu ndizimasulira Masalimo 143 verse 10 fane chichowamo tikaona kumasulira kwake sura msangalasi komano mchizungu mwatuno ndiphunzitse inu kuchita chifuniro chanu pakuti inu ndi Mulungu wanga ndipo mzimu wanu ndi wabwino, niyendeseni ine kunjira yolungama. So tikaona apa pationa nawo tino Mulungu ndi amene atuno mundiphunzitseni kuchita chani? Chifuniro chanu. Mzimu wanu ndi wachani? Mzimu wanu ndi wabwino. Apa pamene timamvetsera okay, tikamakamba za mzimu wa Mulungu ifeyo tikakhala ndi mzimu wake ndifa chani? Ndi abwino. Ndikuona tikaona pa Genesis 1 verse 31 timamvetsera no ndipo anaziona Mulungu zonse zimene anazipanga ndipo taonani zinali zabwino ndithu, ndipo panali madzulo ndipo panali mawa tsiku lachisanu ndi chiwiri. So tikaona
mukhechepa amangamba tino it was very good, chicho akamba tino zinayi zabwino ndithu, mawu oti ndithuwa muchizungu anati very good. So tonana tino pamasiku onse 6 panapepo tsiku limodzi zimene anati tino it is very good, ni tsiku lilokha amene anakamba tino it is very good. Okay, so tonana tino chimene chichitikapo chinena tino mulungu, right, akupanga munthu. So munthu amene akulengedwa olungama, munthu akulengedwa wangwiro. Mwachinena mulungu akumulenga munthu ali kale mbali ya ufumu wake, akumulenga munthu ndikuzaza ndi chani ndi mzimu wake. So munthu uja akhala wachani, wangwiro. Okay, so tikaona apa timvesana tino padali mtengo wa mule apa, panali mtengo wozisenza bwino zoyipa. So mtengo ukuyimira ufumu wa mulungu, ukuvomereza oseda ndi mzimu wake ukhala wangwiro. Ene mtengo ukuyimira nawo tino chimene chikufunika kwambiri kuti ufanane mulungu, ungoziwa nzeru zokwanira, ziwe zabwino ndikuphunziranso zoyipa. Ukaphunzira zonsezi iweyo ufunika ndithu uzisankha zabwinozo popanda mzimu wake wa mulungu, kumenewo ndioti wamvesesa ufumu wa ndani, wa Lucifer. So tikaona even anthu amene amapanga ngati za atheism sakhulupirira mulungu alipo, muona tino ndi anthu ambiri amene amachitanso ntchito zabwino kwambiri zachifundo. Okay, amafuna akhazikise onewa kuti no munthu takhala abwino popanda ndani, popanda mulungu, right? So tikaona chisatana muone kuti chinabwera motani. So mu Genesis chapter 3 satana anadzera muchani, munjoka. Ine chikhala chofunika kwambiri, sizoti satanayo ndi njoka ayi, koma satana anabwera muzimbayisa mwachani, njokayo. Okay, so Genesis 3:4 anena kuti no njokayo ndipo inati kwa mkazi kuti kufa simudzafa ayi, chifukwa adziwa mulungu kuti tsiku limene mukadya umenewo adzatsekuka maso anu ndipo mudzakhala ngati mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. So Lucifer anati okay, kuti muzakhale ngati mulungu zikhala bwanji, muzakhale mukudziwa zayani, zabwino ndi zoyipa. So samale ya ufumu wa satana tinena kuti kuzera mwa nzeru munthu atha kukwera mu ungwiro, atha kukwera ndi kusanduka wangwiro. So this is why pali anthu ena tikaona ziphunzitso zambiri zokuti zili outside of Chikhristu zimakonda kulimbikitsa ntchito, unika usale mwina masiku 40, right, ukapereke chuma kwa masiye, upange zintchito zambiri, right, komano zonsezi timaona tino sizimakwanirisa ungwiro. Okay, komano zomvetsa chisoni nzawo tino even ku Chikhristu pali anthu ena amene akulimbikitsa ntchito za munthu kuti no ntchito za munthu zithampakisa munthu akhala yani, wangwiro. Komano tikaona ufumu wa Khristu chimene umpangisa munthu akhala wangwiro, choyamba njotino ngati Lucifer anazida no unali wangwiro chilengedwere iwe, tionana tino ifeyonso tikabadwanso mwatsopano ndife anthu angwiro chilengedwere. Fatino Paulo akutino ayenese amene abadwanso mwa Khristu aichilengedwa iye mchatsopano. So kuzera mwa mzimu wake, mzimu wathu makhalanso abadwanso mwatsopano, ndife angwiro mu mzimu chilengedwere ife kubadwanso mwatsopano, right? So chinachitika nchiyani munthu atadya chipasochi, mulungu anayankhula zina zake zimene kwa nthawi yatali zikandisokoneze. Genesis 3:22 anati ndipo anati Yehova kwa mulungu, taonani munthu wakhala ngati mmodzi wa ife, wakudziwa zabwino ndi zoyipa, ndipo tsopano kuti atambasule dzanja lake ndi kutenga za mtengo wa moyo ndi kudya ndi kukhala ndi moyo nthawi zonse. So anthu ena anthu ambiri makamaka a Satana kamene timaona mulungu adanena tino munthu wakhala ngati mmodzi wa ndani, wa ife. So ndeti njoka sina dani, sina lake, right? So ambiri amene ati njoka sina lake mama kuti kuona ndimafuna tione pa 2 Timothy 2:13, right? Tione pa 2 Timothy 2:13, ndimafuna ndiwerenge pena pa 2 Timoteyo 2:13. Okay, so pa verse 13 anati no ngati tikhala osakhulupirika iyeyo akhala okhulupirika pakuti sakhuza kuzikana yekha. So tikamakamba za chikhalidwe cha mulungu
mulungu amakhala okhulupirika nthawi zonse. Okay, mulungu sangathe kuzikana yekha. Tikamakamba za mulungu, kodi amamuza mulungu chochita ndani? Palibe, right? Kodi pali malamulo amene amamulamula mulungu? Hayi, palibe, right? Mulungu ndi wangwiro, ndi wabwino, ndi wolungama pa iye yekha, right? So tikamaona za mulungu tikupesa kuti yani mulungu sangathe kuzikana yekha pa chikhalidwe chake, amakhalabe wangwiro popanda wina aliyense. Komano munthu akuti yani, tionani munthu wakhala ngati mmodzi mwa ife. Somwe chinena munthunso naye Adamu ndi Hava adazilekanitsa ndi mulungu, anakhala ngati mmodzi mwa ife, anakhala ngati nayenso ali ngati mmene mulungu alili, koma pachifukwa kuti munthu mwa iye yekha alibe ndi umulungu, right? Pachifukwa tuno munthu alibe umulungu, chikuchitika njani? Pamene akuti tionani munthu akhala mmodzi mwa ife, mulungu amakhala pa iye yekha ali ndi ungwiro, munthu pa iye yekha ali ndi ubwino, mulungu pa iye yekha ndi olungama, right? Komano munthu akafuna kukhala ozilamulira yekha, chimene chikusogoza ndi chani? Ndi khalidwe lake. Ndeti munthu akakhala ngati mmodzi mwa ife, chimachitikira nchani? Munthu amakhala wakudzaza bwino zoyipa, amakhala alibe wodalira, amasanduka wodani? Wochimwa, right? Amakhala ndithu mu maindi ake akudziwa zabwino ndi zoyipa, koma sangathe kuchita zabwinozo pachifukwa yani ali wochimwa, walekana ndi mzimu wa mulungu. Mwachinena mulungu akuti munthu akhala ngati mmodzi mwa ife. Mwachinena monga ngati mulungu amazilamulira yekha za makhalidwe ake, khalidwe lake limamulamulira, right? Munthu nayenso anafika kuti athazilamulira yekha, koma chosiyana ndi mulungu nchoti yani mulungu ndi wangwiro, ndi wabwino, ndipo sangathe kuzikana yekha. Pamene munthu pa yekha alibe ubwino, alibe ungwiro, munthu ndi wochimwa. So tikuona lero zotsatira za ufumu wa Lucifer zoti zinapangitsa munthu akhale wotani? Wochimwa, anda ufumu wakuzisa zabwino ndi zani? Zoyipa, right? So tikamazapita pa Yohane 3 verse 15 ndi 21. Brother Chifundo, munthu amati wengera mavesi kapena mulipena aye pampani pana? Simbiwanisa ifoti nungomvetserera ndethu. Okay, all right. Right, Genesis 3:15 akutuza ifuna tino, ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo, ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake, ndipo idzalalira mutu wako, ndipo iwe udzalalira chitenene chake. Verse 21. Yehova Mulungu ndipo anapangira Adamu ndi mkazi wake malaya azikopa nawaveka iwo. So tikaona nkhani tiona nawo tuno mulungu pamene amazayika lonjezano, right? So lonjezano imene mulungu anayika ananena kuti no, ngakhale munthu wachimwa, ngakhale munthu walumikizana ndi Lucifer, ngakhale munthu walekana ndi mulungu, akuti mulungu azayika udani pakati pene, pakati pa mkazi komanso ndi pakati pa mbewu yake ndi mbewu ya chinjoka. Okay, so tikamaka za mawu mbewu imatanthauza ana. Okay, so anthu amene akuchoka mwa mkazi, so mkaziyo pa nthawi sakukamba za Hava, komano mkazi ndi ulosi umene ukuyimira anthu ake andani? A mulungu, right? So azayika pakati mbewu pakati pa mkaziyo, anthu a mulungu ndi ana ake. So mpingo, right? Mpingo ndeti ndi thupi lake ndani la Kristu Yesu, right? Ana a mkazi ndeti ndi ana amene akubadwa, kapena ana amene akubadwa simanyani maso pano, right? So azayika udani pakati pa mbewu ya mkazi, ana mkaziyo maso mbewu ya yani ya chilombo, ana amene ali anda ufumu wakuziwa zabwino zoyipa. So ndipo izalalira mutu wako. So akamba za mbewu yako ikambayi ndi Kristu Yesu, right? Izalalira mutu wako ndipo iwe uzalalira chitenene chake. So mu Genesis anatipasa ife ulosi pakati pa mkazi, chinjoka ndi mbewu ya mkazi. So mbewu ya mkazi idakaphwanya mutu wa chinjoka, chinjoka chidakaphwanya chitenene ya nyani cha mbewu ya mkazi. So izi ndi zinsinsi zimene mukanazika mu Genesis, and tikamazafika mu chapter 12 zinthu zimamba kupezeka. So tikamaona plani ya mulungu ina ndino, plani ya mulungu ina ndino amukope munthu, amutengese munthu
kuchoka ku ufumu wa Lucifer akamukope iye kuti akabwerenso mu ufumu wa ndani wake. So tikaona ulosi umenewu Hava amaona ngati no mwana amene amakamba ni mwana wake, iyeyo Hava amaona ngatinso mkaziyo ndi iyeyo. Ifane tikaona Kaini atabadwa analandira munthu wa Mulungu, Kaini atamupha Abeli ndikuthawa, analandira Seti, analandira munthu wina pandani pa Mulungu. So amakhulupirira teno chinthu chochitikachi, ulosi umene uchitika pombopombo, right? Koma sizinali chotero yayi. So chochitika nchani? Tikamaona za Abraham analandira malonjezano, right? So tuna no masomphenya anapasidwa kandani kwa Hava ndi Adamu, right? Wano pamene anthu akuchuluka nomabala padzuka basi, masomphenya achi akuonjezeredwa, Mulungu akuonjezerapo information ndi kuyipasa kwa anthu ena kuti akhala kuyembekezera mbewu imene ili Yesu Khristu kubwera kwake. Okay, tikaona Genesis 12:17 akuti no, ndipo mukudalitsa iwe zakudalitsa iwe, ndipo mukuchulusa iwe ndiza kodi sinaike njira. Okay, dabo ari kuti niwenga jezo. Okay, so right, so tiwerenge verse imene chichewa verse 17 ndi no, kudalitsa ndizakudalitsa iwe, chulukitsa ndizachulukitsa iwe mbewu zako monga nyenyezi zakumwamba, monga mchenga wa mphepete mwa nyanja, ndipo mbewu zako zidzagonjetsa chipata cha adani. Verse 18, mbewu zako mitundu yonse ya dziko lapansi idzadalitsidwa chifukwa wamvera mawu anga. So apa tikaona verse 17 mchizungu ali very clear, akukamba za kuti Mulungu akazadalitsa iye azamchulukitsa Abrahamuyo kuti mbewu yake kapena ana ake azafanana ndi nyenyezi zakuti zakumwamba, kapena azafanana ndi mchenga wawayani wamamadzi. Okay, so nkhani inakwaniritsidwa. Tionana nkhani ndi apa awiri, mbewu za Abrahamu, ana a Israeli anachulukadi, ana a Israeli anachuluka ndikumafanana ndi ngati mchenga, right? Ana a Israeli tionana anachuluka amafanana ngati nyenyezi zakuti zakumwamba, koma ulosi umenewu ndi wapaderadera. Okay, tikaona za ulosi umenewu tionana kuti ukwanisira pakawiri. One, mtundu wa Israeli. Two, mtundu wa Israeli wa uzimu. Okay, so anthu onse amene akukhulupirira Mulungu mwachikhulupiriro akukhala ngatino mbewu ya ndani ya Abrahamu, ngati mchenga wa panyanja. Okay, koma verse 18 imayimirira mwapadedera za Yesu, and in thy seed, mwa mbewu yako, chicho analakwisa na mbewu zako, right? Mwa mbewu yako mitundu yonse yakudzoka kusala idzadalitsidwa. So kuzera mwa Abrahamu mbewu ichi imene inaphwanya mutu wa njoka idakhala kuti adani abata. So tikamakamba za kuphwanya mutu wa njoka tikukamba zokuti ufumu wa Lucifer kugonjetsedwa, chifukwa tino apapa Lucifer zimene apanga wasokoneza ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi, kuwapangisa anthu akhale mbali yake ya ufumu wake wakugwa, right? So anthu amene alowa mbali ya ufumu wake, right, akukhala ngati template ya ufumu wake, akuonesera zero zijamazikamba zicha kuti ziyapangisa anthu akhale ya olungama. Pamene tikaona mbali inayi, gawo linayi, Mulungu afuna apulumutse anthu, abwezerenso ufumu wake. So tikamakamba za kuphwanya za mutu wa njokayi, tikukamba za kuononga ufumu wake wa Lucifer, kuonesera kuti no ufumu siwopambana kuposa wa Khristu. Okay, so tikaona Deuteronomy 1:10 akukamba kuti Yehova Mulungu wanu anakuchulukitsani, ndipo taonani lero muchuluka ngati nyenyezi zakuti zakumwamba. So tikaona Mulungu anachulukitsa anthu aja ngati nyenyezi zakuti zakumwamba. Koma tikamaona za mbewu imene Mulungu anati kuzera mwa mbewu yako mtundu osadzuka lapansi udzadalitsidwa, ndi Genesis Galatiya 3:16 akamba zonena kuti ndipo malonjezano ananenedwa kwa Abrahamu ndi kwa mbewu yake, sanena ndipo kwa zimbewu ngati kunena zambiri, koma ngati kunena imodzi, ndipo kwa mbewu yako ndiye Khristu. So mbewu yako ndiye Khristu, mwachinena kuzera mwa Khristu
mitundu yonse ya anthu ikudalisidwa mwa iye. So chinthu chichi chinali chapaderadera Mulungu anachiyamba mu Genesis koma anachipeza mwandani mwa Abraham. Okay, kandi tikaona muno bwino zijanakamba nyenyezi zilumira anthu amene ali mtundu wa Abraham osati kuthupi kokha komanso ku uzimu. Tikaona mu 12:1 amakamba za nthawi yakumapita nthawi Mikela akazayima ndi zina zotero, koma timafuna tone pa verse 3 ano ndipo aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa thambo ndipo iwo otembenuza ambiri asate chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. Tiwerenga chimso 12 verse 3 mu King James yomwe the wise anzeru aphunzitsi akamba za the wise, right? Ndipo iwo amene otembenuza ambiri ola asate chilungamo mwachinena otembenuza ambiri ola asate righteousness chiyero. Amene akutembenuza ambiri ola asate chiyero righteousness, right? Azawala ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. So anthu onse amene ali mwa Khristu iwo ali nyenyezi. Okay, so nyenyezi ja Mulungu anamuzata akulu okusalayo azakhala nyenyezi zaku nyanja, so nyenyezi zakumwamba, right? Zizo zinachitikadi kunena kuti no ana Israeli anachuluka koma kuposa kuchuluka kwa ana Israeli. Tikuona sona no ana Abraham mwachikhulupiriro ndi amene sakuchuluka, especially pamene ulipira mapeta achani anthu. Izi ndikuzikamba ifani fateni anthu ambiri amakonda kuzidwa nayi pamene tikupita mapeta nthawi nyali za anthu zikhala zikuzima. Pamene amawuza no pamene mdima wa ndi weyani wakuta dziko pamene nyenyezi zatani zawali, right? So sitikuyenda kukhala ndi mantha ndi kutha kwa dziko lino komano tikhale ndi chiyembekezo pokhazika mwadani mwa Khristu Yesu. Kodi anthu amene akuyitanira nyenyezi chifukwa chani? Chimso 22 verse 1 anaona verse 16 anaona no ine Yesu ndatuma mngelo wanga kuchita umboni za izi mpingo. Ine ndine muzo ni mbadwa ya Davide, nyenyezi ya nthanda. So Yesu ali ni mbadwa wa nani? Wa David, right? Nyenyezi ya nthanda. So tikamona nyenyezi tikamba za ndani? Za Yesu Kristu, right? Nyenyezi tikamba za nani? Za Yesu Kristu. So pamene tapanga background yonse timapanga introduction. Introduction yaketu timafuna kuti tikhazike kwambiri. So chimene ndikakuwuzeni ngati mungafuna kumamvetsa mabuku a Daniel ndi Chivumbulutso amafunika background yokwanira. Tikamona ma Daniel ndi Chivumbulutso ndi nkhani zoti no zambiri tiona no zikuzikika mukamvetsedwe ka ufumu wa Mulungu. Ngati ungamvetsetsa ufumu wa Mulungu ndi Khristu okhala mwa iye utamvetsa buku la Chivumbulutso. Ukamvetsetsanso za chipulumutso ndi khalidwe la Mulungu utamvetsa buku la Chivumbulutso. Kumene ngati sungamvetse izi ndete buku la Chivumbulutso ikhala buku lovuta kwambiri, right? So tiyambe pa verse 1 anaona no ndipo chizindikiro chachikulu chinaoneka mwamba, mkazi uvekedwa dzuwa ndi mwezi ku mapazi ake ndi pamutu pake korona wa nyenyezi 12. So nimafuna ningochosa chinthu ichi, right? Okay, anyways ndichichosa kumapeto komano tione kuti pali mkazi wayima panyati pa mwezi wavala dzuwa nyenyezi mutu kwake. Okay, kodi tikaona ifeyo tiona nawo tino ku Genesis panali mkazi amene anali half amene anali wa research. Okay, pakuti adapeza kuti ndi wotani wochima. Pamene ku Chivumbulutso akutionetsanso mkazi amene akuyimira ationa ati anthu a Mulungu, right? Komano anthu a Mulungu amene wawa akuvekedwa chani ndi dzuwa. Apamba amene tiwapesana tuno zinthu zimene tipeza mu Edeni, mkazi, mtengo wakuzesa bwino nzoyipa, mtengo wa moyo, right? Even njoka tizipezanso mu chapter 12. Chimuso 12 ili ngati parallel ya Genesis chapter 3. Genesis 3 pamene anthu akutaya ufumu wa Mulungu. Chimuso 12 pamene anthu akulandira chani ufumu wa Mulungu. Okay, so tiona tino nkhaniyo ikuchita modelo ndithu. Okay, so kodi m'Bible akamakamba za mkazi akuyimira chiyani, right? Anthu ena amene atino mkazi akuyimira mpingo, right? Kumano kwa hiyo mpingo mutu wawo umayimira tino anthu amene ali registered kuboma kuti apange bungwe lotchedwa mpingo wakutakuti. Yeah, tikaona Efeso 1 verse 22 23 mpingo umayimira anthu amene alozezana ndi chani ndi mzimu wa Mulungu. Mpingo ndi umenewo. Okay, so mkazi akuyimira anthu amene ali mchiyembekezo chakubwera kwa Yesu kapena anthu amene ali chipangano chatsopano ali ndi chiyembekezo chodala
ali mzimu wa Mulungu mkati mwayo. So tikaona Genesis 6:1 ndizachosa mwana wamkazi wa Ziyoni, mkazi wokoma ndiwo lolopoka. So tikaona Yeremiya 6:2 inali uthenga wa chenjezo ifata anthu a Israeli samamva. So Mulungu akuti muzayani ndakufananiza ninu monga ngati yani Ziyoni, okay, mwana wa mkazi. Okay, so tikamaona chipano chakale mkazi amayimirira anthu ake a Mulungu amene akuyembekeza kubwera kwa Yesu. Tikapita chimusu tikapita Efeso 5:25 tonano akutiuza fano amuna eni kondani akazi anu monganso Khristu anakonda eklesia nadzipereka m'malo wake. So uku kwatululira unatuno eklesia ndi mpingo, right? So akuti kondani ndani? Khristu. Amuna enu kondani akazi anu monga Khristu anadzipereka kwa eklesia. So titaona tuno mkazi akuyimirira anthu a Mulungu, right? Tikaona Ezekiel 16 amakamba za mkazi amene akuyimirira Israeli wakale. Chimusu 19 tonata akamba za mkazi, right, ndi kuyimirira anthu amene akuonesa chikhulupiriro chawo kwa Yesu. Pamene chimusu 17 mkazi yemweyo akuonesera amene akuoneka chigulu amene akuonesa tuno chikhulupiriro chake ndi chotani chosanganizika ndi ndale za dziko manyirira chikhulupiriro yake chisoonekera. Okay, so nanga tamvesa tuno mkazi akuyimirira anthu a Mulungu, nanga dzuwa likuyimira yani? Malaki 4:2 anatuno koma ino akupa dzina langa dzuwa la chilungamo lidzakutulukirani, muli kuchiritsa m'mapiko mwake, ndipo mudzatuluka ndi kutupatupa ngati ana ang'ombe onenepa. So apo akutiza ifanira tuno anthu a Mulungu, right, amene akupa dzina ake dzuwa la chilungamo lidzatuluka. So dzuwa la chilungamo tikuzala kamba za Yesu akapa, right? So dzuwa la chilungamo chiyero cha Mulungu ndimene chikuwakuta anthu. Mu Genesis chapter 3 tinaona pa verse 21 kuti no Mulungu anasomera Adamu ndi Hawa chikopa, right, atachimwa chimene chipemera tuno chikopa cha nyama, right, kapena chiyero cha mwana wankhosa chimene chizadani chizaveka anthu. So kuchimuso 12 akutiuza ife tuno anthu a Mulungu salinso ndi tchimo yayi, sayamaliseche koma lokutidwa ndi dzuwa la chilungamo. Khristu ndi amene akuwakuta. Nanga n'chifukwa chani mkazi akuyimira pa mweziwu ukuyimira malonjezano ake yonse a Mulungu amene anakhazikika mu chipangano chakale, right, malonjezano onse a Mulungu. So anthu a Mulungu chipangano chakale amayima pa mwezi. So tikaona mu nature dzuwa limene mawala, mwezi limabweza kuwala kwa dzuwa. So kubwera kwa Yesu Khristu ndi umene kuti chotsa ife manyazi athu. Komano mwezi malonjezano onse a chipangano chakale amene amalosera kubwera kwa Yesu ndi chilungamo chimene tilandire amaonesa kuwala kumene kudakabwera Yesu akatani akabwera, right? So tikaona Luka 16:16 tiona tuno chilamulo ndi aneneri analipo kufikira pa Yohane. Kuyambira pamenepo ulalikidwa uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu ndipo munthu aliyense akangamira kulowamo. So tikaona pamenepo malamulo aja komanso tikaonanso even aneneri zimene zikufikira mpaka Yesu atatani atabwera. Ngati mufuna kumvetsa kwambiri apapa mufunika mupite ndithu phunziro lathu imene inayamba za andani timakamba za ana aneneri, right, timakamba za mzimu wachinenero. So ngati mwine nthawi mukaona phunziro lotchedwa mzimu wachinenero, right, so tinapanga phunziro lina lambuyo. So tikaona apapataona no mzimayo, right, amawunikira tionanso mapeto kuti no mweziwo tikaona yakale Exodus 19 ufumu wa Mulungu umakhala anthu enieni amene ali ogwirika ana Israeli, right, pamene kuchipangano chatsopano ufumu wa Mulungu kuyimira yani kuyimira anthu osali ndi mzimu wake, right. So ndi zinthu ziwiri zosiyana. So mkaziyo ndithu anayimadi pa malonjezano a Mulungu, right. So tikaona za 12 nyenyezi 12 tikaona bwinobwino tunano chipangano chatsopano chakale mbewu ya Abrahamu inachulukitsidwa anayi mafuko 12 kuona akuyikamba za nyenyezi ngati 12, right. Pamene chipangano chatsopano tikuona akuti pa Efeso chapter 2 akuti tamangira pa maziko a chiphunzitso cha nani cha Yesu Khristu pangodya ndi aneneri ndi atumwi, right.
machide china Efeso chapter 2. So tonano kuwala kumene kukuoneka ndi Yesu Khristu amene akukhala ndi kupezeka mu ziphunzitso za atumwi. So tikaona 12 nyenyezi zikuimira nawo tuno anali ndithu ana Abrahamu kuthupi. Mwana 12 mapeto ndi ana Abrahamu mwachikhulupiriro. Okay, so ndi leadership ya chipangano chakale ndi chatsopano, right? So David verse 2. So tikaona 7 Yesu Khristu ndiye nyenyezi nthanda yakuuke. So anthu amene anali ndi chiyembekezo chakubwera kwa Yesu anakhala ngati nyenyezi mafuko 12 aja. Pamaso pamene Yesu Khristu akubwera kachiwiri anthu akulandira mzimu wake pa Pentekoste mpena kuyimirira 12 nyenyezi kuyimirira atumwi 12 pamene pa iwo ziphunzitso zathu zasatani zamangirika. Okay, tipite pa Chivumbulutso 12 verse 1. Ndipo anali ndi pakati ndipo anafuwula ali nkubuwula ndi kumva zowawa zakubuwula. So anthuwa anali akuyembekezera kubwera kwa Yesu. So tikaona Malaki ndi buku la Mateyu panatusiza ka 400. Okay, muna amene Israeli anakumana ndi zokhoma zambiri ndi anthu anayesesa kuti atuluke mu chokhoma chimene chichi, koma Aroma anakanirira anthuwa. So pachifukwa imeneyi anthu amayembekeza kuti pamene Yesu akubwera azakhazikitsa ufumu wa Israeli monga ngati mene timadziwira ufumu wakuthupi. Koma sizinatero yayi. Tione pa Luka 24 verse 19-21 anaona atuno. Ndipo anati kwa iwo, zinthu zanji? Ndipo anati kwa iye, izi za Yesu Nazareni, ndiye munthu mneneri wamphamvu ntchito ndi mawu pamaso pa Mulungu ndi anthu onse. Verse 21. Ndipo tinayembekeza ife kuti ndiye wakudzayo kudzawombola Israeli. Komatunso pamodzi ndi izi zonse lero ndilo tsiku lachitatu kuyambira zitachitika. So anthu amayembekeza tuno Yesu akabwera azawombola Israeli monga ngati mmene Mose anachitira. Pamene Yesu nthani yayikulu inali ya ufumu wake, amabwera azakhazikitsa ufumu wake pa dziko lino lapansi, right? So tikaona akamati mzimayi anali oyembekezera akutanthauza kuti anthu amayembekezera kubwera wandani kwa Yesu. Okay, anali ndi chiyembekezo chodala kuti Yesu atani abwera. Okay, that's why mzimayi aliyembekeza. Andi tikaona kukachisi panali mzimayi uja amati Simeoni, ukati osazinakisana Simeoni mwana panali mzimayi nake alayi ngati ni mukawerenga Luka chapter 1-2 mavesano panali anthu awiri, mmodzi anali wansembe anamulitsindira Yesu kuti ni mwana wa Mulungu, right? Akamupangisa ndulidwe. Mzimayi inanso nayenso mneneriso anazindikira. So panali ndithu anthu angapo amene amabwera kumadikira kubwera kwa Yesu ngati nene, koma ambiri akamangamba za kubwera kwa Yesu amakamba za mombolo ngati kuti munthu amene atabwere kudzathetsa chani mavuto awo. Okay, so tiye tipitizeni Chivumbulutso 12 verse 3 aulia. Ndipo chinaoneka chizindikiro china mwamba, tionani chimeka chofira chachikulu chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10 ndipo pamutu pake nduwira zachifumu zisanu ndi ziwiri. So apa ndofuna kunena kuti chinthu chimene chikuoneka apapachi ichi Baibulo litiuza kuti ndi chani. Chimene chimafuna chinena kuti anthu amanati chirombo ichi chimene chikuoneka apapa chinjokachi ndi Roma. Ine ndimasusa kuti chirombochi ndi Roma, right? Ndifuna ndikususa kuti chirombochi ndi Roma. Baibulo chitatiuza palokha kuti chirombochi ndi chinjokachi ndi chani. Chivumbulutso 12 verse 9 chapter chomwecho muone pa verse 9. Ndipo chinaponyera pansi chinjoka chachikulu, njoka yakalambayo, ndiye otchedwa Nyerekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Chinaponya pansi pa dziko ndi angelo ake anamonyera naye pamodzi. So tikaona akamba zoti wonyenga wa dziko lonse, wonyenga wa dziko lonse ndi ndani? Chinjoka chachikulu. Ndani ameneyo? Satana. Mwaona? So chinjoka ichichi si Roma yayi, ni ndani? Ndi Satana. Now ndimafuna kuvekesa chinthu ichi. Tikamvesesa tino chirombochi chinjokachi ndi Satana, ndititi vesesa Chivumbulutso chapter 13.
chifukwa chili mu Samuel 13 amanati no ndipo chinjokacho chinapasa chirombocho mpando wake mphamvu, right? So ndi Satana amene wapereka mphamvu yake kwa chani? Kwa chirombo. Okay, awo ndati chimuso 13 ija yasinthiratu kavekesedwe, right? Tiye tioneni. So akutiuza ife pali chirombo chimene chili ndi nyanga, akutchula manambala ake, mitu, nduwira, right? Pamene tikaonanso chimuso 13 verse 1 no, muone chimuso 13 verse 1, ndipo ndinaona chirombo chili kutuluka mnyanja, chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri, ndi pa nyanga zake nduwira zachifumu 10 ndi pamutu pake mayina a mwana. So tikaona chinjoka chimene ali Satana akuti nayenso ali ni chani? Ali ndi mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10, right? Komanso pamutu pake pali chani? Nduwira zachifumu. Okay, so tikaona Satana ndi chirombo chizikutani zikufanana chifukwa chani? Chifukwa chanena kuti mu Genesis chinjoka ndi Satana zimatani? So zimafanana. Genesis Satana anabwera kudzera mwachani? Mwa chinjoka. So akutiuza ife onena kuti kumapita nthawi Luciferayo akamazabwera pa dziko lapansi kuti akufuna alimbane nkhondo ndi anthu a Mulungu, sabweranso ngati chinjoka amene anabwera mu Genesis, akuzabwera ngati chani? Chirombo. Mwena amene mu Genesis Lucifer anabwera ngati chani? Anabwera ngati chinjoka. Okay, anayankhula za manjoka. Pamene ku chivumbuluso Lucifer ndifani Lucifer tikamwana chimuso 12 verse 3, 13 verse 1, ndifani zirombo ziwiri zikufanana kwambiri. Pamene china akuti ndi chirombo, chinachi akuti ndi chinjoka yakale. Akutiuza ifunena kuti tene ndibwere pa verse pa ndifuna tino nkhani titolere bwinobwino, right? Akuti chinaponyedwa pasi ndi chani? Chinjoka chachikulu, chani? Njoka yokalambayo, iye ndena ndiyeke. So tikana mu Genesis Satana anadzera mujani? Njoka, right? Mwanjinena maonekedwe ake china Yesu anayezika ngati cha munjoka, right? So kumapita nthawi imene Satana akubwera kulimbana ndi ufumu wa Mulungu, akubwera ngati chani? Chinjoka chakaleyo. Komano pa nthawi akufana na Lucifer ndi chirombo. Zimene zikuza ife yani mapita nthawi Lucifer pamene amenya nkhondo yake akuzadzera ngati chani? Chirombo. Okay, right? So tiyendepitizeni. So now tiyendepitizeni za chinjoka chakalechi. Kodi ndi chida chiyani chimene Lucifer anagwiritsa ntchito? Chimuso 12 verse 1 ndipo mchira wake unaguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zakumwamba noziponya pa dziko, ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi kuti akuti kuti akabala icho chinikhwire mwana wake. So chinjokayo chinagwiritsa ntchito mchira wake anati kugwetsa limodzi la magawo atatu. Okay, so ndinafotokoza tikaona pa Ezekiel 5 verse 12. Okay, ulomene timaona za malipenga asanu ndi awiri timaona tino akuti limodzi la magawo atatu linawonongedwa chotere, limodzi la magawo atatu linawonongedwa mochita. So akamakamba za limodzi la magawo atatu mu ulosi zikungoyimira tino pali gawo lina, sakuthandiza zotino tikamakamba za ngelo Lucifer anatenga mmodzi Mulungu anasala ndi awiri. Ayi, sakamba kuti no pa mabiliyoni angelo amene alipo pa awiri ena aliwonse Lucifer amatenganso mmodzi. Sakuthandiza zimene akuthandiza tino limodzi la magawo atatu akuthandiza kuti pali kategori ya angelo amene anavomera ndani? Lucifer. Okay, mukawerenga verse 12 verse 3 imaveka chizungu Ezekiel 5:12 mukangowerenga chimusi chapter 8 ndi chimusi chapter 9 muona tino amakamba za one third. Titati titenge liti lonkhani tibalika nayo chifukwa tino mukawerenge chimusi 8 chimusi 9 amwatino ndipo atiya amakamba tino lipenga linamenyedwa ndipo one third ya anthu anafa. Lipenga linangomenya one third lesera igumuka, lipenga linangomenya one third ndi imazati one third aja kuchuluka ndi one third timazati amakhala patatu okha, komano one third amachuluka koma anguthandiza tino one third anguthandiza tino gawo lina lake. So chinjokachi chikugwetsa nyenyezi zakumwamba. So tikakumbukira nyenyezi njani? Nyenyezi zikungoyimira anthu amene ayozazidwa ndi mzimu wakandani wa Mulungu, right?
ku chipangano chakale nyenyezi zimayimira ana a Israeli akuthupi, ana a Abrahamu. Pamene chipangano chatsopano nyenyezi zimenezi zikuyimira atumwi 12 pa nduwira za pa mutu pankazi, zikuyimira atumwi 12 amene kudzera mwa iwo chikhulupiriro cha mwa Yesu Khristu chikupatsidwa ndani kwa ife. So nyenyezi zakumwamba zikuyimira angelo amene anali ndi mzimu wa ndani wa Mulungu, right? So iwo anachosedwa pamenepo pamene analipo kudzera mwa njira amene. So njira ameneyo ndi chani? Tisalo no mu Edeni mnali chani? Mkazi, njoka, mtengo wa moyo ndi mtengo wa uzimu zabwino zoyipa. So mu Chivumbulutso 12 tikufuna tionenso zinthu zomwezi, tione mkazi, njoka, mtengo wa moyo ndi mtengo wa uzimu zabwino zoyipa. So tiona na Yesaya 9:14 not no chifukwa chake Yehova adzadula mutu wa Israeli ndi mchira wake, nthambi yakanyedza ndi mlulu tsiku limodzi. So Mulungu adzadula zonse. Ana Israeli analakwa chotani? Tiona verse 15, nkhalamba ndolemekeza ndiye mutu, ndi nene lophunzitsa zonama ndiye mchira. So apa Mulungu amawuzala muzayani ine ndi adula onse achibwana, right? So Mulungu akutiwulira nawo no akamakamba za nkhalamba yakale ndiye mutu, koma akamakamba za nene lophunzitsa zonama ndiye yanchira. So Lucifer kumwamba zimene amaphunzitsa ufumu wake zinali zotani? Zonama. So monga mu Genesis tinaona no panali mtengo wakuzimu zoyipa, right? Mu Chivumbulutso chapter 12 sitikuona mtengo umene tikuona yani mchira, right? Imene zinthu zimene zikukhala iko, right? Mtengo wakuzimu zabwino zoyipa ikozi mchira wa Lucifer wera ukuyimira maboza osayani a Lucifer. Okay, right? So tikutaona tuno tikupitiriza nkhanicha ndiye chikuchitika nchani after ataona zinthu ziwirizi. So Chivumbulutso 12:5 anano ndipo anabala mwana wamwamuna amene adzaweruza mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo, ndipo anakwatulira mwana wake amuke kwa Mulungu ndi kumpando wachifumu wake. So tikaona mwini tiona nawo tino Satana anafuna amuphe Yesu atangobadwa, right? So anali Lucifer inde kumono sanabwere ngati iye mwini, anagwiritsa ntchito china Herodi anayesera kuti amuphe Yesu Khristu atangobadwa, koma zinthu sizinatheka apa kuti no mwanayo anakwatulira kwa ndani? Kwa Mulungu ndi kwa mpando wake. So izi ndi zili zofunika kuzimvetsa kwambiri. Yesu anakwatulidwa kupita kwa ndani? Kwa Mulungu. Koma sakutchera kwa Mulungu wake ariyani ndi ku mpando wake wachifumu. Zimene zikuza ife yani pamene Yesu anakwera kumwamba anakakhala pa mpando wake wachifumu, mwanjira ina Yesu panopa akulamulira mwanjira imene Atate wake akuti akulamulira, right? Pamene Yesu akwera kumwamba akakhala pa mpando wake wachifumu. So pa mpando wake wachifumu wa Mulungu ali yani pa mizimu isanu ndi iwiri zimene zikuyimira kuti yani zikuyimira kuti Mulungu amalamula kudzera mwa mzimu wake. So pamene Yesu Khristu akwera kumwamba kwa Mulungu akukwatulidwanso kwa mpando wake, zimene zikutuza ife Yesu Khristu afunika azozedwe ndi mzimu wake wa Mulungu kuti azipeze ponse kuti atipase moyo umene unalemezana ndi Mulungu kuti ifeyo akuchipangano chatsopano tikakhale oyanjana ndi Mulungu kudzera mwa mzimu wake. Alright, so then ndipitizeni mbewu imeneyi ndi ndani? Tikaona Galileya 5:16, ndipo kwa mbewu yako ndiye ndani? Ndiye mkazi. Tikaona mu Genesis anamuwuza tino mbewu yako idzaphwanya nyani? Mutu wa njoka. Njoka idzaphwanya chitendere yake. So apapa mbewu ya mkaziyo kudzera mwa anthu a Mulungu amene analipo nthawi imeneyo ana a Israeli, right? So mkazi akuyimira mtundu wa anthu onse a Mulungu, right? Kuyambira nthawi imene Mulungu anali ndi mtundu wa anthu a Mulungu otchedwa Israeli kufikira ku nthawi yathu imene tikutchedwa Israeli amene ali mwa Khristu Yesu, anthu amene ozozedwa ndi mzimu wa Mulungu. Zonsezi zikuyimira ndi ndani? Ndi mkazi ameneyo. So kudzera mwa Israeli kukubadwa ndani? Yesu Khristu. Paja tisalo tino lonjezo linabwera ndani? Kwa Abrahamu kudzera mwa mbewu yake mtundu wa anthu onse udzakhala ndani? Odalitsidwa. So kudzera mwa Abrahamu Yesu akutani? Yesu akubadwa. Koma Yesu akwenyesa tchimo ndi imfa akukwatidwa kuti? Akukwatidwa kumwamba pa verse 5. Now chuchitika nchani Yesu atangokwera kumwamba? Pamene pali nkhani tione verse 6. Chivumbulutso 5 verse 6, 7, 8, 9, 10. Muone chuchitika nchani. Chivumbulutso 5 verse 6, ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, kukhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri
ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumira ilowe m'dziko lonse. So tikaona papa tikuthaonana kuti no akati ali pakati pa mpando wachifumu ndi mizimu zinayi. So tikaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamu zinayi panakhala Yesu Khristu. Yesu Khristu akubwera ngati mwana wankhosa, koma chinayi chasintha kwa iye pa dziko lapansi anali mwana wankhosa, mwamwamba ali mwana wankhosa amene ali ndi maso asanu ndi awiri. Maso amenewa ndiye chani? Mizimu isanu ndi iwiri. Mwaona paja tanena kuti Yesu Khristu anakwatidwa kumwamba kuti akakhale kuti kumpando kwachifumu. So Yesu pamene akwatidwa kumwamba ali kumpando kwachifumu, nayenso akusidala mizimu isanu ndi iwiri yandani ya Mulungu. Tsopano akutani? Akutumiza mzimu wake muchani? M'dziko lonse. Mwanjira ina kukhazikitsa china yake pa dziko lino lapansi. Tiye ndipite na verse 9. Audiyani, ndipo ayimba nyimbo yatsopano ndikunena, muyenera kulandira bukhulo ndi kumasula zizindikiro chifukwa mwaphedwa ndipo mwagulira Mulungu ndi mwazi wanu anthu a fuko onse ndi manerero onse ndi mitundu yonse. So kudzera mwa Yesu Khristu akukhala ngati tate wathu wachiwiri. Tate wathu woyamba Adamu mu Edeni chichitika chani? Anatigwetsa ife. Adamu mu Edeni anatayika. Pamene tikaona mu Chivumbulutso 12 Adamu wachiwiri ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. So tikutha kuona kuti Chivumbulutso 12 ndi Genesis 3 zikuyenda ndithu motere, right? Mu Chivumbulutso 12 tikuona mkazi amayomera mpingo wa Mulungu, anthu a Mulungu. Pamene Chivumbulutso Genesis 3 tikuona mkazi amene ali Adamu, right? Amene wanyengedwa wapezeka wamaliseche mwamuna yake. So Chivumbulutso chapter 12 tikuona tuno Adamu wachiwiri ndiye ndani? Ndiye Khristu. Adamu yamba amene ali Adamu anatibweretsa ife tchimo ndi imfa pokudya chipatso. Adamu wachiwiri amene ali Khristu Yesu akutibweretsa ife chiyero ndi chilungamo, akugula anthu onse kwa Mulungu. Ndipo autiyani, ndipo mudawayesa iye ufumu ndi wansembe kwa Mulungu wathu, ndipo achita ufumu pa dziko lino. So ufumu wa Mulungu ukhazikitsidwanso payani? Pa dziko lino lapansi. Ufumu wa Mulungu upangidwa extended kuchani? Ku dziko lino lapansi kudzera mwa ndani? Kudzera mwa Yesu Khristu. Okay, so nkhani ndi yayikulu, tifuna ndithu tiyende naye bwinobwino. So tiyeni tioneni chochitika chene Yesu atangokwera kumwamba. Yesu atangokwera kumwamba akutionetsa ife ka chithunzi pikisheni ya zinthu zimene zikutsatira pa dziko lino lapansi. Chivumbulutso 12:6 ndipo mkazi anathawira ku chipululu kumene ali nayo mbuto yokonzekeratu ndi Mulungu, kuti kumeneko akadyetse masiku 1,000 ndi 200 mphambu 50. So tikaona masiku 1,000 ndi 1,000 200 mphambu 500, iyi ndi 1,260 days. So tikaona 1,260 days iyi anthu a Mulungu anathawira ku chipululu, right? Anathawa nthawi yake imeneyi 1,260 days imeneyi. Tikatenga Ezekiel 4:6 ndi Numeri 14:34 tionana tuno tsiku limodzi ili ngati chaka kwa Mulungu, right? Mulosi. Okay, izo ziti zazipanganso clarify chifukwa tinaonana kuti no tikamakamba za maulosi amene ali olumikizana ndi kubweranso kwa Yesu Khristu, maulosi amene timangowatenga amene alili. Tinaona kale mu Chivumbulutso chapter 10 verse yake ya 5-6 unanso pazakhalanso nthawi, right? Koma maulosi ambuyo timafunika kuwatani? Kuwamasulira. So that's why apapa tikuyimasulira kuti no ndi anthawi ndithu ka 1,260 years ni so tikaona bwinobwino kumapita nthawi kuli zaka 3.5 zimene zidakhale za chisautso, zimene tikungozitenga amene zilili chifukwa tino ndi time period imene umikizana ndi kubwera kwa Yesu pazakhalanso nthawi, right? Even zaka 1,000 years za kumwamba zija sitikuzimasuliranso kuti day principle ayi, tikuzitenga amene zilili. Komano maulosi ena ambuyomu tikufunika tiwamasulire chifukwa tino saulumikizana ndi kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. So kwa chiwiri, that is it. So apapa Yesu atangokwera kumwamba anthu a Mulungu adakumana ndi zokhoma zazikulu. Anthu anakakhala kuchipululu nthawi imeneyo tikaona zaka za 538 mpaka 1798 anthu a Mulungu adathawa ndithu kuthawa ndithu chisautso chimene chinachitikapo pamene Aroma anagwirizana ndi Akhristu ndi kupanga mpingo wa Chiroma
umene ndimene unasausa akhristu amene amayimira pa mawu a Mulungu, right? So ichi chimene akutiuza fere chosadala pa dziko lapansi pano ndi atitenga kutipitisa kumwamba kuti tikaone kumwamba kuchitika nchani. Okay, right? So tione verse 7 ati ndipo munali nkhondo mwamba. So Yesu atakwera kumwamba ati chitusatira ndi chani? Ndipo munali nkhondo mwamba, Mikeli ndi angelo ake akuchita nkhondo ndi chinjoka. Chinjokanso ndi angelo ake anachita nkhondo, ndipo sichinalakika, ndipo sanapezesenso malo awo mwamba. So anthu ambiri akamakamba za nkhondo amona chithunzi chichi, amona ngati kunali ndithu bout, ndithu kunali ndithu zida. Ayi, nkhani siyoti kunali ndithu bout kapena zida. Ayi, sinali bout yonchi. Tikaona mune bwino chida chimene Lucifer anagwisa ntchito ndi yani? Mchira, right? So Lucifer wakhala kunamizira dzina la Mulungu, wakhala kunyoza dzina la Mulungu, wakhala kunamizira ufumu wa Mulungu, right? Mulungu amuuza lakulu mchira amene mugwisa ntchito ni mtengo wa zabwino ndi zoyipa, okuzisa zabwino zoyipa ndi mtengo wabodza ni mchira, right? So Lucifer mwidene ananamizira wani Mulungu, anamutcha Mulungu ndi abodza. Ife anamuzera Mulungu awuzatino mukatoe mwadyatu mtengo muzafanana naye. Apo amathandiza kuti Mulungu ndachani ndi abodza, right? Komanso pamene akubweresa nkhani ya ufumu wake akususana ndi Mulungu. So chachikulu apa chinacho tino kudzera moyo umene Yesu Khristu anaonesa pa dziko lapansi. Yesu Khristu anaoneseratu kothera kuti khalidwe la Mulungu ndi lolungama, right? Iye analola kuti mpaka atife kutionesa fero Mulungu sunga lolo ife tibwerere mbuye. Mulungu uthalola kuti ufe kuti munthu akakhale ndi moyo. So nkhondo imene inali nkhondo imene tidayiona kale inayamba kumwambako. So kuyambira nthawi imene Lucifer anachimwa kulekana ndi Mulungu, wakhala kususana ndi anthu a Mulungu, wakhala kupita kumasusa. Timaona nkhani imene mu Yobu amapita kukasusa anthu a Mulungu. Komano kufikira pa mtanda ndi pa nthawi imene khalidwe la Mulungu linaonekera kotheratu. Pamenepo Yesu atakwera kumwamba ndi pamene panachitika ngati yani? Panachitika nkhondo. Okay, yeah. So nkhondo yake inali kuti nkhondo ya mawu. Yesu analimbana Mikeli akuyimira iye amene ndi moyo mwa yekha. So tinapanga phunziro lotchedwa kuti Yehova. Munthu akawerenga taona maphunziro ngati amene. So koma tikawakamba za Mikeli akuyimira iye amene ali ndi moyo mwa yekha. So Mikeli ameneyo tukamazana zaye. So Mikeli analimbana ndi chinjokacho. Chinjokacho chinalimbana komano ali yani sichinagonjese yayi, ndipo malawo sanapezeke. So mambo mwanjena palibe samene akufuna sakamveso za Lucifer kumwambako. Angelo sa Mulungu safuna amveso. Kwa iwo khalidwe la Mulungu lili 100% clear. Zonse zimene amapanga cast doubt is done pa mtanda, right? Palibe evidence ine amene Mulungu akapereke koma moyo wa Yesu Khristu. And pa chifukwa imene palibe afuna amve za Lucifer, ndile pa chifukwa imene iye wakhala ngati malo ake sangapezekenso yayi. Okay, pachira pali mawu sakupatsidwanso mita mwanjinena zochitika ndi chonchi. So tikaona apapa Yohane 12:1 Yesu anatiuza kale akuti yani tsopano pali kuweruza kwa dziko ili lapansi. Mkulu wa dziko lino lapansi atayenda kunja tsopano, ndipo ine umene ndidzakwezedwa ku dziko ndidzakoka anthu onse kwa ine. Moyo amene. So Yesu amanena akulu ineyo afika nthawi tino mkulu wa dziko lino atede kuti atayidwe kunja. So zinachitika ndi choncho tino mkulu wa dziko lino amene ali Lucifer anaponyedwa kuti anaponyedwa kunja liti pa mtanda. So after the cross Yesu atakwera kumwamba, Yesu azidwa ndi mzimu wa Mulungu wamba wamulira pa dziko lino lapansi. Chichitika nchani? Panachitikanso mkangano waukulu kumwambako. Ani mkangano amenewo zinachitika kuti khalidwe la Mulungu linaonekeredwatu. And Lucifer sanakwanise kukanyozanso kapena kuneneza anthu ake a Mulungu. Chotsatira chake nchiyani? Tiona verse 9 akuti ndipo chinaponyera pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa Njerekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko. Chinaponyera pansi ku dziko, ndipo angelo ake anaponyedwa naye pamodzi. So verse iyi tisayoleno Bible kuchivumbulutso. Chivumbulutso ili ngati imene Yesu amafotokozera anthu anu. Yesu amafotokozera zinthu mafunika uzikhala kuziwa kumasula kwake. So akamati njoka chinaponyedwa pansi, chikuponyedwa motani? Chichitika nchino Lucifer sangakhalenso kumwamba kunyenga anthu a Mulungu. Ayi, sangakhale kumwamba kumanyenga kane angelo kapena kupanga accuse. Ayi, khalidwe lake mask yake yachotsedwa. Khalidwe la Mulungu laonekera kotheratu. Okay,
Now chifukwa khalidwe la mulungu laonekeratu kotheratu, chimene chasala kupatula khalidwe la mulungu paja ananyoza kuti yayi mulungutu akudziwa kuti mukakudya ichi mukhala akudziwa zabwino zii mwanjene anamuyitana mulungu ndabusa koma kudzera mwa Yesu Khristu onesanono mulungu yekha ndi amene alungama. Umulungu utakufera munthu, umulungu ndi ukhawa umene ungakwanise kuti munthu akhale wangwiro. So tikaona pa mtanda paja mulungu anachosa mzimu wake pa Yesu Khristu, and Yesu Khristu analira laba ero lambasa makitani, mulungu wanga mwandisiyira njini. Paulo pokamba za imene adino mulungu adampangisa Khristu akhale tchimo malo mwa ife kuti ife tikakhale chilungamo cha mulungu mwandani mwa Khristu Yesu. Okay, Paulo akamba njuku wako ulinti. So tona nati pa mtanda Yesu anasanduka tchimo mwa ife. Petro akomba tino Khristu anaseza machimo athu pa mtanda. Petro mukalata yake. So tikaona zonse tona nati pa mtanda Yesu kumasandana sana chimo machina Yesu anagonjetsa mphamvu ya ene chimo. Bonesa tino ndi mulungu wokha umene ungakwanise kuti munthu akhale wangwiro. So ngakhale mzimu wa mulungu unachoka mwa iye, Yesu analiso ndi moyo wa mulungu chifukwa iye anali mwana wa mulungu andi anagonjerabe kwa ndani, kwa mulungu, anakhalabe wabwino. Zimene zinaonesa tino ndi khalidwe la mulungu wokha, chikhalidwe cha mulungu wokha chimene chingakwanisa yani mphamvu ya chimo, right? And kudzera mwa ichi kunali nkhondo kuti kumwamba, ndipo chifukwa chimenechi Lucifer evidence yonse analibe yoti akatha kususana ndicho kuti no ndi khalidwe la mulungu ndilo labwino, right? Lokhala limene lingapangisa munthu akhale wangwiro. Komano chimene chinasala ndi nkhani ya ufumu wake eno. Yes, mulungu ndi wabwino, yes, umulungu ndi wangwiro, komano ufumu wa Lucifer pa mtanda zinaonesera kuti ufumu wake ndi wokugwa. Ayi, ufumu wake sizinaonesere. Nikuona kuti Lucifer anaponyedwa pasi. Zimene zikuti eforiani Luciferyo akuonabe kuti ali ndi chance kudzera pa dziko lino lapansi atha kupangabe proof za ufumu wake. Chabwino za mulungu khalidwe lake fine analakwisa, komano za ufumu wake atha kuzipangabe proof. So nikuona kuti mwamba wagwetsedwa komano waponyedwa pasi pano. Zothandiza chani? Malo okhala amene angachite zichitochito zake ndi kuno kokha pa dziko lino lapansi kokha. Anthu okhala amene angamvere ndi pa dziko lapansi pano kokha. Tione verse 10 aliona, ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu wa mulungu. Moyo na nkhanicha chafika ncha ufumu wa mulungu. China chani? Chipulumutso. China chani? Mphamvu. So tikuona tino pa dziko lino lapansi ufumu wa mulungu unadani unadza kudzera mwa mwa Khristu. And tikaona pa Luka chapter 17 verse 20-21 amazoya ufumu wa mulungu uli mkati mwa ndani, uli mkati mwanu. So kudzera mwa Yesu Khristu kuti wazozedanize wa mulungu, ufumu wa mulungu ndani wafika ndi ulamuliro wa ndani wa Khristu. So pano Yesu Khristu akulamulira mitima ya anthu onse amene abadwa simonse pano. So kudzera mwa anthu onse abadwa simonse pano ufumu wa mulungu ndani wadza. Ndi muone pakuti wagwetsedwa unenera wa abale athu, wakunenera pamaso pa mulungu wathu usana ndi usiku. So inayi ntchito Lucifer yoneneza anthu a mulungu, komano kuyambira pa mtanda sizikutani sizichitika. Kuyambira nthawi imene Lucifer anachoka anachimwa kuti iye asiye kupita kukaneneza anthu a mulungu zinasiyika pachani pa mtanda, right? So tikuthaonana kuti no ufumu wa mulungu wadza, ulamuliro wa Khristu atani wayamba. Okay, so pachifukwa chimene chimone zosalira zake toyani verse 11 aliya, ndipo iwo anamulaka iye chifukwa cha mwazi wa mwana wankhosa ndi chifukwa cha mawu a mboni wawo, ndipo sanakonda moyo wawo khale kuimfa. So anthu onse akukhalanso ogonjetsa fayani ani moyo wa Khristu Yesu uli mkati mwa ndani mwa iwo. Ndi muone verse 12, chifukwa chake konderani miyamba inu ndi inakukhala mwememo, tsoka mtunda ndi nyanja. Ali tsoka mtunda ndi nyanja, tiona imeneyo tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa yerekeza wasikira kwa inu ukhala nawo udani waukulu, podziwa kuti kansalira kanthawi. Musalero tino mulungu atanena kuti chani? Nzeka udani pakati pa mkazi ndi chani? Njoka. Mbewu ya mkazi ndi mbewu ya njoka. So apapa ati Lucifer akukhala nawo chani? Udani. Udani wake uti waukulu. Moyo naija olosuja ukutani ukwaniritsidwa. So Lucifer zoto udani uja wafika, ndiye chasala nchote chani? Chosala nchote no mbewu ya mkazi iphwanye mutu wa ndani wa Lucifer. So tikuona tili pa mtanda mbali imodzi ya
gawo la ufumu gawo la Lucifer linaphwanyidwa chifukwa chani? Chifukwa chino iye anagwesera kumwamba, mwachilena anagonja mu nkhondo imene amamenyana ya mawu, right, ma arguments, right. Lucifer sanakwanise kususa kapena kuneneza anthu a Mulungu, kuneneza khalidwe la Mulungu sizinathekenso yayi after pa mtanda. Ndipo anazoona ngati Yesu Khristu akhazikitsa ufumu wake pa dziko lino lapansi, chimene chasala ndicho mutu wake kuti uphwanyidwe. Mukuona nkhani chani ikusenderatu chifupifupi. So chiusatani chani? Yesu Lucifer anazati ali ndi kanthawi kochepa kuti no ufumu wake uonesere. Fane ngati Yesu Khristu adabwera dziko lapansi lonse khalidwe la Mulungu, chimene chasala kuti Yesu akaonesere ndi ufumu wa Mulungu. Ani ziwezi zikangoti zatheka, Yesu akangonesa ndi ufumu wa Mulungu ukhomene ungapanga anthu angwiro, Lucifer akakanika kuonesa kuti ufumu wake utapanga anthu angwiro ufanana ndi Mulungu, zikakanika izi zindati iye afunika tani aonongedwe, right. So tikapitiriza nkhani ichi kuyambira pa Pentekoste masiseka uko verse 39, ndipo pamene chinjoka chinaponyedwa pansipo chinasanza chinazunza mkazi amene adabala mwana wamwamuna. So tonena kuti anthu a Mulungu anayamba utani kuzunzidwa, okay. Kuyambira mawadenzi yanzi tikaona anthu a Mulungu ambiri anazunzidwa pa dziko lapansi, okay. Verse 49, ndipo anapatsa mkazi mapiko awiri achoma nkhanga chachikulu kuti akawulikire chipululu kumbuto yake kumene adyetsera nthawi ndi zinthawi ndi nusu la nthawi. So tikumona nthawi ndi 1, zinthawi ndi 2, nusu ya nthawi ndi half, so 3.5 years. Tikaona 3.5 years iyo tikapanga kumvera kuti no masiku a Yuda makhala masiku 30, ndipo iyo ndi 3.5 years tikapanga kumvera yonse bwinobwino, right. Tiona no 3.5 years ndi miyezi 42 yo tikapanga times 30 tipeza ndi masiku 1060. Tikapita Ezekiel 4:6 tikamasula bwinobwino tipeza iyo ndi 1060 years imene inachitika mnthawi ya ma dark ages, okay. So anthu amene anathawa osamenya nkhope yachani ya chinjoka. So Lucifer anagwiritsa ntchito ndithu mpingo wa Chiroma kuti akasake anthu a Mulungu ndi kuwaononga, komano Mulungu anagonjetsa. So tikuona tuno chinjokachi chikugwira ntchito nthawi ya Roma kuti chimuphe Yesu, imene zakanika mwati chinjoka chifuna chiononge anthu ake a Mulungu pa dziko lino lachani lapansi kudzera mu ma authorities nthawi imeneyo a mpingo amene anagwiritsa ntchito dziko lapansi maufumu kuti akasake anthu a Mulungu. Tinaona verse 15, ndipo idalavula mkamwa mwake potsata mkaziyo madzi ngati mtsinje kuti akakokoledwe mkazi nawo. So chinjoka chikulavula yani ati madzi ngati mtsinje kuti mkazi akatani akakokoledwe nawo. Now ndimafuna kunena kuti kodi akamati mkazi anapatsidwa mapiko kuti akaululike zikuthana zodiyani. Tikaona Exodus 19 verse yaka 4-5 mpamene timavesisa zinthuzi. Exodus 19 verse 5-6, I don't know. Taione pa verse 4, ndipo munaona chimene ndachita Aigupto ndi kuti ndanyamula inu monga pa mapiko a mphungu ndi kubwera nanu kwa ine ndekha, right. Muone pa verse 6, I don't know. Ndipo ndidzakwezani ufumu wanga wa nsembe ndi mtundu wopatulika, awo ndi mawu amene utalankhule ndi ana Israeli. So tikamaona kuchipangano chakale, ana a Israeli atapulumutsa ati Mulungu anayika yani anapasa mapiko ayani amphungu. Mukuona chizungu amatino mapiko a eagle, mapiko a chiwombankhanga, okay. So ati ananyamula kuti abwere kwa iye yekha, komano akachita zimene Mulungu akufuna azakhala ufumu wake wa nsembe. So tikaona chipangano chakale ufumu wa Mulungu unali wakuthupi, umafunika kukhala kuti iwe ndi obada ngati Mwisraeli, udulidwe, uzisunga zinsembe, maso zisungaso mapwando okhazikika. Kuchipangano chatsopano ufumu wa Mulungu ndi wauzimu, ufuna wabadenso mwatsopano, ufuna umulande Yesu Khristu, ufuna ukhale wonsata iye, right. So tikaonana tuno ufumu wa Israeli unali wooneka ndi maso, komano Mulungu anapulumutsa bwanji, anapasa mapiko ngati a eagle. So tikapita chimuseputo 12 kama ngone mkazi anapatsidwa mapiko, zikuthana zetono mkazi ndiye ufumu wa Mulungu pa dziko lachani lapansi. Monga ngati ana Israeli anapulumutsidwa ndipo anapatsidwa mapiko kuti abwere kwa yekha, right. Chimodzimodzinso anthu a Mulungu mapita nthawi
ife tamusedwa kudzera mwa Yesu Khristu, right? Tapasidwa chipulumutso, right? Tapatsa moyo wake. Kuna ondano mkazi anapasidwa yani mapiko. Mwanjira ina akuthandiza ndono mungakati anayesera anali ufumu wa Mulungu koma akuthupi. Inuyo ndine pamene tapasidwa mapiko ndife ufumu wa Mulungu komano kuchani kuzimu. Sonza ndono uzimu wa Mulungu nkati mwa ndani mwa ine, right? Andi tikaona pa Machitidwe 7:38 uyu ndi amene anali mpingo mu chipululu pamodzi ndi mngelo wakulankhula naye mphiri ya Sinai, ndipo makolo athu amene analandira maneno amoyo sakutipasa ife, right? Akutipasa ife. Anyways, tikamona mpingo m'Chipangano Chakale, mpingo unali anthu okhazikika, unali ndi two organization m'Chipangano Chakale, right? Mpingo umalandira malamulo onse kudzera mwa Mose. Kumene tikaone Chipangano Chatsopano mpingo ukuyimira yani? Mpingo ukuyimira pamene pali awiri atatu. Mpingo ukuyimira yani? Mzimu woyera ukhala mwa ndani mwa ine, right? Pamene pali awiri atatu nese ndi ndani chipombo. So mpingo wa Mulungu ndi thupi lake kupangira ndi anthu onse amene ndi mzimu wa ndani wa Mulungu. Pamene ku Chipangano Chakale mpingo anali anthu olozeka, mpingo unali anthu amene amadabada ngati Ayuda, mpingo unali ndithu chi structure chokhazikika. Pamene ku Chipangano Chatsopano mpingo ndi thupi la Yesu Khristu. Mutu wa mpingo ndi ndani? Ndi Yesu. Aliyense ali menemo ndi odzazidwa ndi yani? Ndi mzimu wa Mulungu. So tikamona mapalaleloziwa tithaupesesani wayi aonano mkazi wapasidwa yani mapiko. Mene zuto za no ufumu wa Mulungu ndi anthu amene ali ndi mzimu wake pa dziko lino la lapansi, ndi anthu amenewa amene apanga mpingo wake wa Mulungu, right? Nanga zimadzidzi zikuyimira yani zimene chinjoka chikulavula kuti chikamkokole mzimayo. Masalimo 18:4 kuti no zingwe za imfa zinandimanga ndipo mtsinje yazopanda pake inandiopsa. So Masalimo 18:4 imakamba kuti no a flood of evil men muchizungu imeneje, flood of evil men. So flood ikuyimira anthu oyipa. Even mu 17:15 adino nipa ananena ndi ine madziwo udaona uko akhalako mkazi wachigololo ndiwo anthu ndi makamu ndi mitundu ndi manende. So tikaona njokachi inayesera ndithu kulavula madzi ake, okay? Tikaona bwinobwino tiona nawo no munthu amene ndi pamene pamabwera ziphunzitso zachilendo, right? Ziphunzitso zambiri ngati za Trinity mu 325, ziphunzitso ngati no anthu akufa sakufa tizipembedza masenti, right? Anthu amapita kupurgatory. So a flood of evil men, right? Madzi ambiri anaponyedwa, right? Ziphunzitso zambiri zinakhanga za lowa amene wopo kudzera mwa anthu zimene zimafunika kuti zimunyamule mkaziyo zingamukhotese uko, right? Mwanjira ina ndi ziphunzitso za anthu amene ali ndithu mbali yolakwa, right? Komano Mulungu anateteza bwanji anthu ake ndi ufumu wake pa dziko lapansi. Verse 16, ndipo dziko linathandiza mkaziyo ndipo ndi dziko linatsegula mkamwa mwake nilinameza madzi a mtsinje amene chinjoka chinavula mkamwa mwake. So tikaona the flood of evil men si anthu okha amene abwesa ziphunzitso, mwanso tikaona nthawi imeneyi ndi nthawi yotino anthu aka Mulungu anali ndithu akusakidwa, okay? Chigulu cha anthu maamezi anapita kuti kagonjese ma Protestants. Ma Protestants ambiri anathayira ku North America, ambiri anathayira ku South Africa, nomakakhala kuti makhala kumeneko kuona kuti no mkaziyo dziko linathandiza ndi mkazi. So chikhulupiriro ndithu chinakhala ngati chasefukira kuthawa madera ena. Sizi tinyoka chipanga nyani chipanga chifati chinika nthawi kochepa kwambira pa mtanda Satana ndika nthawi kochepa kuti akaletse kuonesera kwa ufumu akandani wa Mulungu. Taona ni verse 17, ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndi chinachoka kuchita nkhondo. Mukuona wene njoka yachita nkhondo ndi ndani? Lucifer. Tadzuka kusifuna kumupha zakanika kumamba Lucifer anu wagwesera, right? Kenako chichitika nchani? Njoka ija ikachita nkhondo ndi mkazi uja, okay? Nemuonero ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndi chinachoka kuchitika nkhondo ndi otsala a mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wake. So kumapita nthawi chinjoka chikuchitika nkhondo ndi ndani? Otsala a mbewu yake. So mbewu paja ndi ndani? Taonati mbewu mumene mumu ndi ndani? Ndi Yesu. So akamakamba otsala a mbewu ndoti zithunzi yani
ndeti pali chotsala cha Yesu Khristu pa dziko lino chani lapansi. Chimene chatsala cha Yesu pa dziko lapansi ndi chani? Ndi ufumu wake. Zimene zothandiza chani? Anthu amene ali ndi mzimu wa Khristu amene awa ndi otsala chani a mbewu yace. So last time tinapanga ndi phunziro limene la umboni wa Khristu Yesu napanga. Kumano kwa lero mafuna ndimalizise malamulo a Mulungu. Kodi malamulo amene ndiye yani, right? So tikaona bwino Bible, Yohane ndi amene analemba chivumbulutso. Yohane ndi amene analemba buku la Yohane. Yohane ndi amene analemba makalata. So tifuna tipite kwa Yohane tikafunsa kuti malamulo amene awa ndiye yani. Okay? Tifuna tione context ya chimusu ndi yani. Tionene Yohane alemba yani kuchivumbulutso ku Yohane ndiye tibwereraso chivumbulutso. Tibwereraponso kuti ndikuoneseni context yake. Yohane 14 verse 34 ndi 35 wana tuno ndikupatsani ino lamulo latsopano kuti mukakondane wina ndi nzake monga ndakonda inu, kuti inunso mukakondane wina ndi nzake. So Yesu ati amakosana ndikupasani lamulo latsopano mukakondane wina ndi nzake monga ngati ine ndakonda inu. Kuti pangano yakale Deuteronomy 6:5 amatano muzikonda inu wina ndi nzake ndi mphamvu yanu yonse. Deuteronomy 6:5 no muzikonda Mulungu ndi mphamvu yanu yonse. So tikaona bwinobwino lamulo limene likukhazikika pa mphamvu zonse za munthu. Levitika 19:8 ena Mariana muzikonda anzanu anu ngati mmene muzikondera nokha. Mwanjira uzikonda neighbor wako ngati mmene uzikondera wekha. Again emphasis ndiwe koma pakuti mukondane wina ndi nzake ngati ine ndakondani. Mwanjira emphasis si ineso, emphasis ndi nani? Ndi Christ. Okay? Yohane 14:15 ati yani? Tione 35. Mwa ichi azazindikira onse kuti ndino muli ophunzira anga ngati muli nacho chikondano wina ndi nzake. Chikondi chimene chibwera bwanji? Ngati Yesu akhala mwa ine. Paja Mulungu ndiye chikondi. Mulungu ndiye chani? Chiyero. Mulungu ndiye chani? Ubwino, right? So ngati ine muli ndi chikondi ndiye muzaonesa kuti muli ndi Khristu Yesu. Ichi ndi chizindikiro chokhacho chimene chitazapangise dziko lonse zoti ndife akandani a Yesu. Now mone Yohane 14:15 iye anthu amayikonda kwambiri. Ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Malamulo ake ati Yohane 14:15. Tifati kaona Yohane chapter 13, 14, 15. Yohane 13 verse 1 mukawerenga amakhala atamayiza mgonero. Tikaona pa verse 13, 14, 15, 16 akupita kuti Gethsemane. Verse 17 afika Gethsemane akupemphera. Chapter 17 sorry, right? Chapter 13 mgonero atha wamba kuyankhulacha anapasa lamulo latsopano. Chapter 14 ngati muonene sungani malamulo ake atiwo obviously ndi malamulo ene anakamba mu chapter chinachi. Mwana nkhani ndi ngati ndi mozi malamulo ake ngati mukonda ine mukondane ndi nzake monga ngati ine ndakukondani. Lamulo lake ndi imene osati lamulo lililonse. Anthu ambiri akawerenga phunziro ilili anthu amene amafuna azika nkhani yani ya malamulo khumi sakamba za malamulo khumi apo. Ena amafuna azikamba za malamulo azinsembe aja. Ena amafuna azikamba kuti apo ndati Yesu Khristu amauza anthu achita azisunga Paska azisunganso Mariana Pentecost, right? Pala anthu ena panopa amasunga mapanda amene ajawo. So akabweranso ku verse amangofikira mona no context kuti chani. Context isiyo kamba za zimenezi. Even mukalata yake Yohana anachita kukamba somumveka bwino sizonse lingathawe. 103 verse 22 ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa iye chifukwa tisunga malamulo ake ndipo tichita zokondweretsa pamaso pake. Verse 23 ndipo lamulo lake ndi ili kuti tikhulupirire dzina la mwana wake Yesu Khristu ndi kukondana wina ndi nzake monga anatilamulira. Moyo amene lamulo lake ndi iti akuchita ndi lamulo lake ndi ili Yohane ameneyo kuti tikhulupirire dzina la mwana wa Khristu Yesu. So lamulo amene lakutenga pa Yohane 6:28 ntchito yanu ndi mwina umazi bani. Tikona pa Yohane 6 verse 28 29 nozati ntchito ya Mulungu ndi mukakhulupirire Yesu Khristu amene Mulungu anatuma. So akuti lamulo lake ndili Yohane akumasule mukakhulupirire pa Yesu Khristu ndi kukondana wina ndi nzake monga anatilamulira. Moyo amene ndi verse 24 ndipo munthu amene asunga malamulo ake akhala mwa iye ndiye mwa munthuyo ndipo mmene tizindikira kuti akhala mwa ife kuchokera mwa mzimu amene anatipasa ife. So lamulo limene likukwaniritsidwa
pokhapokha munthu ali ndi chani ni mzimu. So tikati tiyale Chimusi chapter 12 tiyambire pa verse 5, Yesu akukwatulidwa akukakhala mpanda kwa chifumu, chikudza ndi yani chipulumutso, chikudza ndi yani ndi ulamuliro wa ndani wa Khristu Yesu. Ndinkona onerano otsala mbuyo yake akusunga malamulo ake. Malamulo ake ndi atiwo: 1 kukhulupirira Yesu Khristu mwana wa Mulungu, 2 kukondana ndi nzake. So ngati zimene zitheka bwanji mwa yokha? No. Awa ndi otsala mbuyo yake. Mwanjinena awawa ndi ufumu wa Khristu Yesu, especially kumapeto achani, kumapeto a nthawi. Mwaona nkhani ichatu andi chimene Lucifer akuopa kwambiri ndi chimenechi. Muone Paulo anazifesa zinthuzi, Roma 16:20 ati yani, ndipo Mulungu wamtendere adzaphwanya Satana pansi pa mapazi anu tsopano. Mwaona imene? So Paulo anawuza anthu nono muzayani Lucifer adzaphwanyira pansi pa mapazi anu. So Yesu Khristu akusabe pa dziko lapansi pano kudzera mwa ine, kudzera mwa inu. So Khristu ngati ali mwa inuyo, inuyo ndinu otsala yani ambewu yake, andi kudzera mwa otsala ambewu yake amene ali kumapeto a nthawi, Yesu akwanisa kuphwanya mutu wa ndani wa Lucifer. Chifukwa kudzera mwa anthu ake Yesu aonesa ufumu wake wa Mulungu kuti ndi ufumu okhawo umene ungapange anthu akhale otani olungama ndi achiyero. Mwaona nkhani iti kwa Lucifer akanthawi kake nkotani kochepa. Andi tinaona kale last time kunena kuti izizi zikhalanso zochitika. Chimusi verse 15 ati yani, ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawomba, ndipo panakhala mawu akulu mwamba. Mwaona nkhani mawu akulu kuti mwamba, ndikunena ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. So ifika nthawi imene Lucifer ufumu wake utagwe, sizitheka yayi, right? Ayisakwika lemba la chilombo utakhenga kuonesa kuti ufumu wake utakwanisa kumayi mawu azamveka onera tino ufumu wa dziko lino wamba wakhala wandani wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake. Yani ufumu wake wakanika. So mukuweruza kwa mukafufuka ufumu wa Khristu mawu azamveka yenje. Komano tikaona mukafufuka ufumu wa chilombo, tikaona Chimusi chapter 19 tikuona Yesu Khristu akukhala pa hosi akutsika akuzayichosa chilombo, akuzayichosa nili wonyenga amene anathandiza kuyika lemba la chilombo. Zonsezi zikuponyera kuti mu chiwonongeko. Konesa kuti yani, konesa kuti ndi ufumu wa Khristu yekha umene utakwanise chiyero, andi Lucifer Satana sakwanise. So tikamona Chimusi chapter 12 tikupesesa onera tino Chimusi chapter 12 ndi chapter chimene chikukationesera ife mwapaderadera chiyero cha ndani cha Mulungu, kukationesera ife ndithu mwapaderadera kuti tikathe kumvesesa choonadi chimene Mulungu wayika pakati pathu. So next week Wednesday tikhala ndithu ndi phunziro lina limene titazame ndithu pa otsala mbewu yake, right? Tikhazikika pamenepo ndithu kuti tikaone tino otsala mbewu yake ndi atiwo, right? Tikhazika pa otsala mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu, taona kale kwa lero. Komano tizazukula kwambiri kuti otsala mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu komanso amene akhala ndi yani akhalanso ndi umboni wa Yesu Khristu. So tizazukula zinthu ziwirizi tisanalowe Chimusi chapter 13. So pati tikalowa Chimusi chapter 13 ndithu tikhano tayambano kuona za chilombo, tiyambano tayamba kuona za lemba la chilombo. So ndithu tikhale limodzi next week. Ndipe mphato no muzitipempherera kumagaso malinkiwa, kumagaso mavidiyo kangapange download kwa gawo ka anthu ena, kapanga download widu lodatu gawo ka anthu ena, tikufunisa kuti uthenga ukafikire kwa Malawi wina aliyense. Tipemphere kuti Mulungu adalitse mawu ake. Ambuye funa tikuthokozeni mwapadera pa chisomo chanu chifukwa mwakhala nafe kwa amene mayamba kufika amene mwamaliza. Ndaona ukulu wanu, ndaona chisomo chanu. Mupitirize kudalitsa izi. Zine Yesu Khristu tipemphera. Amen.